Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Interstate border Karbi Anglong pen Dimapur adu ehoi Lahorijan four lane ari Karbi alongle kecheso atum kacheraiji aphan kabor-i. Lasonsi alongle ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke ari ang-ang ako penta bangso alongle ke ahemphu binong mate patta alongle lake kepatepek ajok alongle ahemphu methang kachesong pen kechunchedet ajok organization atum cherap chetodunji aphan adim along an humridam. Bangso aphi alanglitum pen pherangke atum aphan nangpachinidun ateng ke Karbi alongle Karbi si chelongvek nangji. Kecheso arideng padam longle. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai ta dengponpe pulote ansose erset pungset kachesong asai tame deng nangkokpo pusi nangpachinidun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Nangkok athema ke lake jasemet ke longle alam. Ladak longle alam dak nangle rok abang ke ahemphu abang ke pu nane ho. Amen sana. Dorson Kro, Dorson Kro pen Nitul Terang alongle. Dak pini latum nangchihumrilo arjiding klui pen latum. Je ladak netum alongle pu pen alanglitum aphan dak kedo abang ke keche besun si do Bihari atum lapen ladak dalal atum, la dalal atum abang ke la Kro sangho pen la Terang sangho alongle abang ke latum already chojordetlo. La kachojor amen abang ke je ladak Rostom Shah lapen John, labang Muslim amonit lapen Jos, John Anar. Latum si la Kro sangho alongle abang ke dak chojorpidetlo. Lasi pini nelitum pedap adap baji 10 pen nelitum alanglitum aphan birta pale pen alanglitum nonpu anta vang ahe, kopi apotsi kevang ahe ma pulote alanglitum along ke patta ta ave, ajat ta ave, non nelitum pu Kro sangho pen Terang sangho aphan chingki chingvailo, alanglitum alongsi dak Mondol office pen ta ekdom patta abang ke already clear lo. Lasi prapjin pen nelitum lapu ili phit kedo la Bihari atum aphan pulo, alanglitum labang ke thurnangji, thurthe pulote nelitum dak sodak tame nelitum dak kachesong dopo. Lasi longle abang ke Karbi atum abangsi chelong nangpo. Lapen pu ili phit Ronghang sangho ta ningje thupo. Atum si pen la. Laso alongle jasemet pet abang ke alongle malik vek abang ke Karbi lo. Athema ilitum kelang dam nangkok abang ke land documents komatsi patta holder ma hala si malik lo. Apotsi la non kekim plir ahem abang ke lake Bihari atum aron ri pen chuntu ilitum Karbi alongle, mane ladak border pu amen pensi halatum abang ke longle chera ladak nangthi bor-ilo. Alangtum nangdokhor bor-i si latum abang lahai hem kimproklo. Lasi alangtum aron repin pensi kekim labang ke. Athema la longle apatta malik pulote ilitum la theklonglo. Nitul Terang. Nitul Terang ahemphu chechinine pin pensi lahai ahem abang kimprek. Lasi nelitum akinang abang ke lalo. Prapjin pen lahai ahem abang ke eviction kuri nangpo, lahai abang ke prilap nangpo. Lapen ilitum methang amonit si chelong nangpo. Lapen isi abang ke lahelo, jasemet pet abang ke ladak angbong along ilitum amonit atum ta do, kesiman ahormu ke. Athema border ahormu pulo tangte border alongle alam ke ke non het pen alam ke kali lake. Kedamtang pen ta ilitum theklong bomlo. Pi apotsi ilitum border alongle bang akhei along damret ma pulo tangte lake ilitum amonit atum ta kechokche theta. Athema penang amonit atum dak angbong achijok dun atum do. Kengsang aso atum along kapadamjui ke lake emethang kechokche avepin pu ilitum si pu un-e. Lasi nelitum non ladak location dak nelitum dak si dolo, hon nelitum jong angtung. Majok le ladak nangchejokdun. Majok a-Karbi le nangchejokdun pusitame la dalal atum an abang ke lake khei hotur lo. Athema ilitum longle henlo ilitum kachinghon nai. Longle ke itum inchi sita pithekthe. Laso along jongsi alangtum abang dalal amen pen kaprek kengsang aso atum aphan jongsi longle kepadamji pulo tang la nelitum abang ke chedondun thekthe. Nelitum pini ladak kevang, nelitum song chipupe pinlo, nelitum dak join do, join lo, kaprek kaprek asong si nelitum dak vanglo. Lasi pini ladak lahai signboard nang-elo, ladak jongsi penap penapdik jongsi kopine alangtum jongsi dak nangtengkheng dokok pulote nelitum tame Karbi Anglong Autonomous Council aphanta kachiningri lalo. Nanglitum tame prapjin pen ladak nanghumri non, lapen lake border issue apotsi alanglitum ta nangkelangdun charivek nangji abang ke alanglitum ta daito do. Lapen ke ilitum laso border alongle abang ke bang along anut kaprek aphan ke padamdedetji aphansi nelitum pini arni ladak vanglo. Dalal pu nangli pu lasi komat ma la laso abang nanglitum chini ma? Dalal abang ke mina Karbi abang ke non mat ke nangklang ahe athema pini abang ke nelitum dolo pusi nut hani do mo pen lapu tovar ke halatum ke do. Tame nangsang ahedet tahai. Sitame ladak non amat keklang ham abang ke kengsang aso lo Miya do, nak Miya ta do, lapen ke Bihari atum do. Alanglitum si non amat ke lahai alongle kejor kenam akam alanglitum si klembomlo. Athema aron repin masi alanglitum klembomlo. Lasi pini abang ke nelitum alongle malik ta longlo. Kedamtang arni pen sitame longle amalik atum ladak chevangpiklo, batai batai lo chevang, latum aphan lamsam pen pu-olo. Sitame latum aphan kapherere kelang plot pensi pini arni lason la-an a building thepo latum kimtanglo. Lasi pini abangke sai jokje, nelitum ta chingrumsi, song chingrumsi pini abangke alanglitum along ahemphu vek, ilitum Karbi along ahemphu vek alongsi nelitum karjap dun aphansi pini dak nanghumrilo le. Labangso banghini amen pen alongle ko-an adak dolo? Kadokave ladak abangke 14 bighas, 4 kothas, 15 losa. Lapen dak abangke? Same lo. Same lo. Oh, homan lo, la homan lo pulote 24 bighas lo. 25 bighas bak lerok po, kadokave. Oh, 28 bighas, oh. Neli abangke KNYC along Finance Secretary lo, Central Committee. Lapen lason athak lapu kaprek kaprek asong ta do-olang ladak nelitum angbong lo. Jongsi kevangjilang arni la labangso kachikim prek ahem chipri prek pute nangtum pilo sai kedeng pon? Labang nelitum sodak pen ladak abang chesong nangkok. Rian along, border along nelitum kopi pusi nelitum nanghumri nangkok ma pulo tangte, nelitum nanghumri song dhorom party pu chipupepin pen nelitum dak nanghumrilo. Athema pi apot ma pulo tangte, ilitum Karbi Anglong alongle, border along kedo alongle, lapen ke border along kedo atum, nelitum amen ke jongdak detlo, anpen ta sar atum sitame amen ke pachinidaklo. Lasi laso, labangso krohem alongle kepalar ke komat ma pulo tangte Miya pen, lapen ke Bihari. Bihari pen Miya, kopusonsi laso alongle kepalar longpoplo, kopusonsi kejor longpoplo. Dak emethang Karbi Anglong along, emethang alongle aphelang kecheraikom nangji pusi kaike sitame nelitum alongtin sitame keningje, Karbi Anglong arat atum aphan kepachini. Anuttin aphan sitame nelitum message kipi. Karbi Anglong along border along along sitame cheraidun nangji, chelangdun nangji pu. Sitame pini arni lapuson in bang aso si emethang Karbi alongle nangpalarpi abangke ning dukpik hangjang, ning oipik hangjang. Pini arni nelitum laso asembur nangketar, laso asembur nangketar pen nelitum ako penap arni sitame theklongledet pulo tangte nelitum dak erset pungset sitame nelitum sodak pen sitame nelitum kachesong asai dengji. Lapen ke pini nelitum isong vet kali kevang, nelitum Karbi National Organization, KNO asong hui ahin pen nelitum dak kipu, nelitum ahin pen kipu damji abangke lapulo, emethang Karbi alongle along pulo tangte arjap thip nangji pusi Karbi Anglong arat aphan tame nelitum ahin pen pachini. Nanglitum ke kopi asong pen iklo ni? Nelitum Karbi National Organization, KNO. Nangli abangke, arpu ke? Alongle abangke nelitum 2016 aningkan si nelitum patta bonailo. Lapen laso pen vangbom tame nelitum batai batai tame vanglo, vang pen nelitum chelangbomlo, laso ke hem kim kelang. Sitame recently ningkan hini dolo bon. Latum dak lahu kengsang atum dak kevang. Lasi nelitum council pen ta Chairman Mondol SK atum ta vanglinlo. Dak gutei mane along survey kurilo. First ta thankanglo. Je dak patta land do, longle hem phun atum do. Nangtum hem kimri, construction klemri pukanglo. Puvoiphit tame latum kenam ne. Lasi pini abangke, laso batai batai nelitum vang pen latum kenam ne ajoksi pini abangke nelitum ba neli ahin pen tame asong atum aphan kerap chohanglo. Lasi pini alanglitum, nelitum kerap chohang pen alanglitum pini dak anang humrilo. Lasi alanglitum aphan tame ning samuan lo. Lasi laso alongle abangke ajat pen non laso alongle longvek nangpo. Lasi alanglitum asong aphan ta la neli choningri abangke, alanglitum ta pini vangchot palailo. Laso alongle longle tik alang ta nelitum along, neliphan mate nelitum along alanglitum ta cherapdunpo pusi alanglitum aphan neli ning kethepon thiplo. Nangli along patta do non? Oh, patta do. Patta abangke settlement ta dolo, lapen revenue ta dolo. Jo. La settlement lo. Settlement lo. Laso abangke revenue lo. Lapen laso abangke map lo. La map lo. Lapen laso abangke hala aphrang SK barim non retire lo. Mitul Terang asopo amen pen sedu. Lata chok settlement lo. Laso abang revenue lo. Lapen sob miyadi patta saidelo. Lalo. Lasi pini korte atum aphan ta choro parpik lo, alanglitum an pini dak nangchepaduk dun apot ke. Lasi alanglitum aphan ta choningri abangke, laso longle longle tik ke, latum abang kengsang nangthu tik abangke, alanglitum aphan ta laso pini sonak thak mane klemrappetpo pusi alanglitum aphan choningri ponlo. Lam. Den Arong Town Committee angkang along tame non pen ke Den Arong Taxi Car Association along humri ponlote joike pen kedam kevang avarsai longpon ikpo. Den Arong Taxi Car Association penang an arni pen kachesik kachedang pon angthek pini Phre achiklo niphai 29 arni Den Arong Town angkang arat apharman aphan pura Den Arong Taxi Car Association amahang pathek ponsi meipu arpu Welsing Bey lapen chunbang Boroi Timung atum aphan arpu pekponsi Den Arong lapen Vothung Aji ahavar arat kedo-an aphan isi birta keme vanpipon. Lasonsi komane ahemtun atum tame angtan kedamji aphan car mate hem konglong kenangsot do pulote Den Arong Taxi Car Association along humri ponlote joike pen kedam kevang avarsai longpon ikpo pusi than pachinipon. Non amat Den Arong Taxi Car Association along hum 15 sose hem konglong do, lasonsi Bolero, Alto, Maruti Ertiga pen chenglok penang an hem konglong longpon ikpo. Den Arong Taxi Car Association amahang pathekpon along manpeng aluhi pen Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Tourism Board Chairman Dhorom Sing Kro lapen hem konglong katevar abangphu kedo-an atum chetongdunsi ingsamji pen pachunpon. Abangphutin sitame gari kechuri damnang hedi siksak pipi. Lasi ala mane pen jongsi phone number longlok pulote la che contact po chohangpo lason anchot titilo. Lasi nangtum association dolo pute labangso association along pen isi a-number chipi nangpo, laso a-number along pen contact lo pute komane abangphu nanglitum along akhali do abangphu aphan nanglitum si ako gari toidun thu nangpo. Lapen gari abhara sitame ason ason sitame ladak akimi asai ke kedengpon mate ketheklongpon ilitum choropon-i. Lasi pini sitame ilitum Den Arong Town Committee angkang along mate Den Arong abojar along hem konglong sitame ilitum aphan joike joivan pen keso ke-un-e kachepon sitame gari kiri ahin ahin isi akesung kepho lason thekpon longlo. Sitame pini abangke dak alanglitum kemathapon Den Arong Town Committee sitame isi taxi mate hem konglong association do nang. Ilitum Den Arong arat sitame joike pen keso ke-un-e kachepon pen chenglok kecharli dam asomar atum aphan sitame ahem hem konglong kave atum ta sitame do, sitame mane asomar atum ke hostel kedodun, mane atum ke heloving adim kachongdat dam kedam lason sitame gari kechuripon lason isi akesiksak hetan hetan thekdunlong. Sita pini abangke Town Committee pini ningkan pho sose chotlo dak sengdet pen pini an abangke ilitum aphan sitame mesen angthek thekponlo. Thekponlonglo je association sitame pini taxi association sitame ingpuponlo. Labangke ilitum chorovek nang Den Arong arat atum aphan sitame neli choningri kangtu abangke la. Den Arong bazar along taxi association labangso amahang pathekpon amephu abangke Welsing Bey alanglitum aphan sitame neli ahin pen suri suri akachoro pajirlo. Athema develop ji pulo, isi adim kadevelop ji pulote asontin ta kenangsot do. Okol tempo, tomtom do chot ta chokche, ba sari sokia mate dangphli agari so ta kenangsot do. Athema kadokave along abangke tomtom ta dam-et ne, ba tempo ta dam-et ne. Laso avarsai alanglitum Den Arong ahavar atum aphan avarsai kipi thek apot neli ahin pen sitame alanglitum aphan choro pajirlo. Athema kenang an ajak keding ahut abangke dak lapuson avarsai kave, dak arat atum kenangsot do ahut pusitame lapuson joike pen kelong lapuson avedetlo. Sitame pini pen abangke ladak lason joike pen avarsai longponpo pusi alanglitum aphan labangso avarsai kipi thek apot neli ahin pen ekdom choropiklo. Lapen ladak Den Arong town along abangke bazar hini do, Parokha along ta isi do, Dengaon along ta isi do, bazar hini. Lasi association abangke Parokha association puta do, Dengaon association puta do, tempo ta lasonlo, tomtom ta lasonlo. Lasi non taxi pusitame lason nangdokok tahai po. Lasi laso kedokok abangke labangke akesiksak ave, dak ta dome, dak ta dome, isivet a-town along sitame abazar si belek belek pusi. Lasi alanglitum kadokave laso keklem kedam along nelitum town committee pen ahin pen pusitame alanglitum aphan cherap chetudunji lapen aphrang keklem kedam kepamesenji along abang kaike ta arjapdunji. Lasi alanglitum kopine akesiksak do pulote nelitum pen nangchingvai nangchingsailo pulote nelitum sitame cherap chetudunpo. Lasi alanglitum aphan ansose labangso association keparengverji aphan abang Arnam angno hirjume hangpisi neli alanglitum aphan kachoro la-ansi pajirpo. Arong ahithi along nelitum pini la hem konglong AAPSU isi ason party along abangke don rap mate korte murti ingjir atum ta alanglitum heloving pen le vang tame nelitum aphan nanghumrilo pute alanglitum laso kedam kiju aphan ta kevarsai longponji, lapen nelitum aphan nangche-contact pulote nanglitum nohok le damji pu tame nelitum along longpo pusi rat aphan pachinilo si nanglitum nanghumri noi pini pen ke dak tum Dena Rong ahithi along ta la isi ason nelitum pen pini pen mahang pathek ponlo. Si nanglitum nohok le damji doji, damji pu tame nelitum along nanghumrilo pulote nanglitum so avarsai longponji. Chalo. Isi akhei pulo tangte nahok adim le do pusitame isivet status mate angthek ponlong nangji. Lapusonsi pini anerlo porphai 11 malom pen chengponsi Langhin Municipal Board athengno erset prungset AAPSU atum pen patirpi ponsi rong arat pen bang 1000 sose amuluk atum mena akhei apharman kachesong padopon. Pini bangso kachesong along jasemet kejong pon athe ke lapu helo: isi, Amendment of Article 280, hini, STH status to Bodo living in Karbi Anglong and Dima Hasao, kethom, granting of full-fledged status to BKWAC, D, provincializations of school and college of Bodo medium entire BTR and outside BTR, pho, inclusion of more villages to BTR from Biswanath district and Sonitpur, throk, implementation of land rights to tribal under Forest Act 2006, throksi, implementation of 1500 crores for special development in the region. Lason throksi athepi enponsi pini Langhin rongsopi arlo armung pen lapen kemang ason nangpachunpivek nangji pu ase kethe pen hangtaram pon. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. সৌজন্যত আমাৰ লাংহিন টাউনৰ পৌৰ নিগমৰ এই প্ৰাংগণত আমি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ লগতে ৰেলী কাৰ্যসূচী আমি লৈছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ধৰ্ণা আৰু ৰেলী দুয়োটা কাৰ্যসূচীয়েই সমাপ্ত হৈছে। ইয়াত মানে অগণন আমাৰ বড়ো ৰাইজৰ লগতে আমাৰ দল সংগঠনবিলাকে ভাগ লৈছে। আজিৰ এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ মূল উদ্দেশ্য এইটোৱে হ'ল BTR Bodo piece accord মানে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন আৰু এই বড়ো পিছ একৰ্ডৰে কিছুমান দফাসমূহ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ স্বাৰ্থতে আজি এই ধৰ্ণাৰ লগতে ৰেলী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰা হৈছে। তো প্ৰথমে আমি আমাৰ ভাৰতৰ 280 আৰ্টিকলৰ এমেণ্ডমেণ্টৰ আমি দাবী কৰিছোঁ। ইয়াৰ লগতে 225, 125 আৰ্টিকলৰ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ বাবে আমি আজি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীত আমি এটা দফা হিচাপে লৈ ইয়াক মানে অসম চৰকাৰৰ লগতে ভাৰত চৰকাৰক সেই অনতিপলমে এইটো কৰি দিবলৈ আমি দাবী কৰিছোঁ। ইয়াৰ লগতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওত বসবাস কৰা আমাৰ বড়ো কছাৰী জনসাধাৰণৰ পাহাৰীয়া জনজাতিকৰণৰ যিখিনি দাবী, বহু পুৰণি দাবী, এই দাবীও মানে আমি অনতিপলমে অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰক মানে আমি পূৰণ কৰিবলৈ দাবী কৰিছোঁ। কিয়নো 1965 চনৰ পৰাই এই দাবীটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ জনসাধাৰণে, বড়ো জনসাধাৰণে কৰি আছে। গতিকে এই দাবী আমাৰ ন্যায্য দাবী। আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বড়ো জনসাধাৰণৰ STকৰণৰ জৰিয়তে কৰাৰ লগতে আমাৰ ভৈয়ামত থকা তথা কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওত থকা কাৰ্বি লোকসকলৰ উপৰিও আমাৰ অন্যান্য জিলাত আমাৰ কাৰ্বি ভাইসকল আছে, তেওঁলোককো ভৈয়ামৰ জনজাতি প্ৰদান কৰিবলৈ, মৰ্যাদা দিবলৈ আমি আজিৰ এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ BTR অঞ্চলৰ লগতে BTRৰ বাহিৰত থকা বড়ো মিডিয়ামবিলাকৰ প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজৰ যি দাবী, সেইখিনি আমি বহু বহু বছৰৰ পৰা দাবী কৰি আহিছোঁ। আৰু এই BTR একৰ্ডৰ দফা হিচাপেও আছে, গতিকে আমি এই দফাটোও পূৰ্ণ কৰিব লাগে বুলি আমি আজি এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীত আমি দাবী হিচাপে, ডিমাণ্ড হিচাপে লৈছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে BKWC, Bodo Kachari autonomous কাউন্সিলক এটা ফুল ফ্লেজেড, সম্পূৰ্ণ এটা মৰ্যাদা দিবলৈ আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত যিমানখিনি ভিলেজ নটিফিকেশ্যন বা ভিলেজ অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে, গাঁওসমূহ অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে, সেইখিনি কৰিবলৈ আমি আজি এই ধৰ্ণা সূচীত ডিমাণ্ড হিচাপে ৰাখিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ শোণিতপুৰ আৰু বিশ্বনাথ জিলাৰ কিছু বড়ো গাঁওসমূহ এতিয়াও মানে BTRত মানে অন্তৰ্ভুক্ত হ'বলৈ বাকী আছে। গতিকে এই গাঁওসমূহকো মানে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিবলৈ আজিৰ যি আমাৰ নিখিল বড়ো ছাত্ৰ সন্থাৰ ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী আমি ডিমাণ্ড হিচাপে ৰাখিছোঁ। কিয়নো বহু গাঁও বৰ্তমানলৈকে আমাৰ বিশ্বনাথ আৰু শোণিতপুৰ গাঁওসমূহ অন্তৰ্ভুক্ত হ'বলৈ বাকী আছে। আৰু লগতে আমি এইটো দাবী কৰিব লাগিব, আমাৰ সকলো ট্ৰাইবেল লোকসকলে এই দাবী কৰি আছে যে অসমত আমাৰ বহু ট্ৰাইবেল লোকসকলে এতিয়ালৈকে মাটিৰ পাট্টা পোৱা নাই। গতিকে ভাৰতৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্ট, ভাৰত চৰকাৰে এটা আমাৰ সুৰক্ষা প্ৰদান কৰিছে বা ভূমিৰ অধিকাৰ প্ৰদান কৰিবলৈ আগবাঢ়িছে বা দি আছে। গতিকে 2006 চনৰ যিটো মানে forest right act, এই এক্টৰ জৰিয়তে আমাৰ ট্ৰাইবেল লোকসকল যি ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভত আছে, তে সেই ৰিজাৰ্ভত থকা লোকসকলক ভূমিৰ অধিকাৰ প্ৰদান কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ উপৰিও BTR একৰ্ডৰ 1500 কোটি টকা, 1500 কোটি টকা অতি শীঘ্ৰে মোকলাই দিব লাগে। BTR অঞ্চলৰ মানে সকলো উন্নয়ন, সকলো দিশৰ উন্নয়ন হ'ব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। কিয়নো একৰ্ডত থকা যিখিনি পেকেজ 1500 কোটি টকা, এই 1500 কোটিও অনতিপলমে BTR প্ৰশাসনক বা BTRৰ মানে কাউন্সিলক মানে গতাই দিব লাগে বুলি আমি অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰক আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ উপৰিও আমি এইটো ডিমাণ্ড কৰিম, আমি সকলোৱে মৰ্মাহত আমাৰ অসমৰ জনপ্ৰিয় শিল্পী, অসমৰ গৌৰৱ জুবিন গাৰ্গৰ, মানে জুবিন গাৰ্গ, স্বৰ্গীয় জুবিন গাৰ্গ ডাঙৰীয়াৰ ন্যায় পাব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। কিয়নো আমাৰ অসমৰ গৌৰৱ জুবিন গাৰ্গৰ, স্বৰ্গীয় জুবিন গাৰ্গৰ যিখিনি এতিয়া উচিত মানে বিচাৰ চলি আছে, উচিত তদন্ত চলি আছে, সেইখিনি লেহেমীয়া গতিৰে আগবাঢ়িছে বুলি আমি মানে ভাৱনা কৰিছোঁ বা অনুভৱ কৰিছোঁ। গতিকে অসম চৰকাৰৰ লগতে অসমৰ ন্যায়ালয়কো ইয়াৰ ওপৰত চোকা নজৰ দি অতি শীঘ্ৰে দোষীসকলক মানে শাস্তি দিব লাগে বা দোষীসকলক বিচাৰি তেওঁলোকক মানে যিখিনি শাস্তি দিব লাগে সেইখিনি দিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু আজি আমাৰ এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীত যথেষ্ট অগণন মানে লোকসকলে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। সকলোৱে এইটোৱে বিচাৰিছে যে আমাৰ যিখিনি পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন হ'ব লাগে। আমি যিহেতু অসমৰে জনজাতি হৈছে, জনজাতি হিচাপে অসমতে থাকি অসমৰ যিখিনি সুবিধাবিলাক পাব লাগে, সেইখিনি আমি পাব লাগে বুলি আমি আজি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। সকলোৱে এইটোৱে কথা, আমি BTR লগতে অসমৰ যিকোনো চুক কোণত থকা আমাৰ বড়ো লোকসকলৰ যিখিনি সাংবিধানিক অধিকাৰ, সেই সাংবিধানিক অধিকাৰসমূহ আমি পাব লাগে বুলি আজি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি দাবী কৰিছোঁ। Den Arong KCS Zone ahin pen patirpi ponsi pini Phre chiklo niphai 29 arni Bithilangso Govt LP School achatai along rong throk arong asar lapen rong arat atum pen kethirthip pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aklam apharman amei along Den Arong Jutang Havar Amei meiphu Boron Sing Teron pen chepahemphu pon amei along chunbang Longbini Rongpi pensi aluhi pachini apor enpon. Bangso amei along rong throk arong asar lapen rong arat atum chedonsar pensi Den Arong Jutang Havar Amei aphan kethirthip adim aklok pekpon tanglo. Bangso aklam amen Longmukrang Jutang Aklam pusi lunsepo Pansing Kro ahin pen amen irponsi rat kachedon angthek paklangpon. Bangso amei along Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen lunsepo anparta lothanbang Pansing Kro, Mohendro Terang, Mensing Bey, Kamsing Ingti lapen Den Arong Jutang Havar Amei meiphu Boron Sing Teron lapen chunbang Longbini Rongpi anparta rong throk arong asar lapen rong arat atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunponsi phurkimo adak along tokpon tanglo. School aphir along padopon amei, labangso amei kechengsi, mane Den Arong Havar Amei pen jitu kephapon, kemang kar-ipon, labangso amei kepadopon kechengsi arni masi isi angdeng abang chunpondet ason hai chetheklonglo. Dak arat atum sitame kadokave sitame rong throk arong asar pen chenglok, rong arat atum an sitame chekroi sar pen pini abangke kechekroi angthek anparta aklam amen anta pini abang irpondet lapuson ansi angthek keklangponlo. Lasi isi abangke Havar Amei atum kemang ateng pen abangke chun pameji lapuson akengkam kachejorsi theklonglo. Lapen non labangso adim along abangke alongle abangke non matke la-an la-an pu kechinedetlo. Sitame nelitum la circle office amondol atum, ARO atum pen chingvai chingsaisi ladak map ateng pen langponpo, laso map ateng pen langponsi nelitum kadokave dak master plan aphan kadokave ta hangsi dak koson pensi monenphi klem mesen kelang mesenji ma, laso planning aphan abangke nelitum chingvai chingsai ponpo lapen dak nelitum local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi akehai sitame neliphan nangpitang do je master plan abangke dovek nangji lapen angtan pensi vanpo ladak kadokave survey po laso ateng pensi klempo nang pusi alangli neliphan lamchak nangpitang ta do. Laso ateng pen pulote nelitum abang moneng pen keklempon mane ladak festival mane havar amei ladak nangkebi unji aphan kachihup do. Lasi dak arat atum jongsi kadokave nangcherapdun pamekalo pulo tangte nelitum kechun chedetji lapuson angthek theklongle. Lasi isi abangke lahelo, ladak permanent labangso alongle kelongponlo pulo tangte dak kadokave a-facilities sitame nelitum dak klempon longpo. Kedamtang aningkan ningkan 33 apor ahut abangke Den Arong pathu aklam along biponpo. Dak gate pen chenglok kelang me pine, nelitum kasonse pon dodo pusitame festival pen puthot arnilo pulo tangte nahokdet titik. Lasi kakhoros pen ahormu abang nahokdet titiklo. Lasi laso kanahokdet dedetji aphan dak abang permanent nelitum klempon longpo pusi ning charongponlo. Lapen neli kadokave la havar amei atum aphan anpar sitame dak isi a-committee keseng do, Pansing Kro kehai atum, alanglitum kabor-i pen laso keklempon kechunpon apot neli ahin pen abangke alanglitum aphan suri suri neli ahin pen kachoro pajirsi ning aklong pen alangtum aphan ning sampik labangso akam keklempon apot. Athema khei ajutang rengvek nang, chunvek nangji, khei ajutang dovek nangji, ansose pirthe adang pachethangdun nangji pu laso akemang alanglitum mathathip ajoine pini abang kechun angthek theklonglo. Lasi neli ahin pen abangke alanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Bangso media abitung atum pen nanglitum nangkehumridun thek apot pini jasemet pen nelitum Den Arong Jutang Havar Amei ahin pen ko-an aningkan nelitum isi kethirthip along klam kiri penang an chepadukponlo, along along kelangpon dolo. Bonta nelitum bangso Den Arong Jutang Havar Amei laso jutang aklam aphan kelongpon thekthedet ajoksi nelitum lapu-an aningkan ke apor padam nangkoklo. Lasi nelitum pini labangso ladak pini Palam Ingti arong, mane Palam Ingti arong agirjeng pusi pulo, ladaksi nelitum adim langpon pen pini ladak Bithilangso Govt LP School alongsi bangso chengvaipon pen ladak kadokave rong throksi arong pen chingrumpet pen bangso alongle aphan kelangpon kadokave chingvaipon pen chedonponlo. Den Arong Jutang Havar Amei pen Rong Aje aklam aphan abang ladak kechingvaipon pen kachedonpon pen pini abangke isi success mate kechun laso angtheksi nelitum chelongponlo, mane chunponlo labangke kadokave kachetong an arat la rong phli lapen te jasemet ladak Palam Ingti arong, Sarke-er arong, Jangphangcho arong lapen te Moja Rongpi arong. La rong phli atumsi bangso alongle abangke jasemet pet kapuri, alanglitum pen bangso jasemet pet kachetong an arat kadokave pen chedon sar pen ladaksi bi nangpo pu ma nangpekponlo, la alangtum nangpekponpo pu nangpudun pen nelitum ta ning arongpiklo. Lapen te pini bangso kachingvai along pen amatsi aklam amen tame nelitum kadokave ala nongnam chethangklong Lunsepo Pansing sar pensi paklangponlo, dak ke Longmukrang Jutang Aklam pule irpon nangpo. Kadokave rat chedon sar pensi aklam amen ta irpon phitlo. Lasi nelitum non kevangji, puthot kevangji aningkan bangso Rong Aje Aklam aphan abangke daksi nangtalonponji havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke dak nangtalonji aphansi nelitum ta kachesikpon non abangke pedoponpo. Lapen te pini bangso along nangchetongdun Den Arong Town Committee Chairman akhai Sar Prodip Ingti pen tame, alangli tame ladak kadokave development aphan nehin pen tame ansose EM sar, EM Ritesh Enghi sar pen nelitum chingvai pen ladak development aphan tame ansose nangcherap nangchetudunpo pusi alangli tame ning nangpathedunlo. Lasi alangli tame nangchetongdun pen ansose kevangjilang aningkan ke daksi Rong Aje Aklam talonpon longpo pusi nelitum ta ning chetheponlo. Pik arni lo, Den Arong Jutang Havar Amei pen ingdeng 33 an Rong Aje nangbibomlo puvoiphit seta mena thirthip aklam avedet ajok mena ta kopine kaduri thetan ason dokok. Ta pini arni abangke lasonsi nangmanlo, nelitum aphan longle ri nangji pusi a committee chenglo, nelitum committee ahin pen ladak Bithi Langso Palam Ingti arong along rat alongle thedung do. Lasi dak arat pen Tebok Terai la Palam arong, Moja Rongpi arong, Sarke arong, Jangphangcho arong, Bongmai Kro arong, Jangmi Bey arong arat atum pen chingvaisi pini labangso alongle along nelitum vangsi ahok hak rong asor ta nangchedondunsi nelitum pini mo aphi kevangji arni ke Rong Aje ketalonji aphan thirthip adim chelongpo pu ning arongpiklo pen adim kelonglo. Lasi nelitum ahin pen kadokave chedonsar pen labangso Charchung Anglong amen ke Mukrang pu chenlo. Lasi laso kengtir alongsi labangso aklam kelong apotsi nelitum ke pini aklam amen ta rat atum pen chedonsi irpondetlo, Long Mukrang Jutang Aklam pusi irpondetlo. Lasi kadokave atum aphanta chorolo, ning aklong pen ingsampiklo, ning sampik anlo pini pen ke ening karong anparke chiputhekthedetlo. Lanvela. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.